Jesuh biakamnak ah ngaite ka sung ah zungzal in amah kha ka thangṭhat lai. Amah min lian zungzal seh tiah ka chim lai. A biakamnak kha ka bochan lai. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. A rawk kho bal lo biakamnak kha ka zum. Tukforhnak a tampi kha ka ing nain zungzal nungmi Pathian bia in ka tei lai. Pathian biakamnak chungah ka dir. Zum in um ning ka khambawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning, zum in um ning, ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. Khambawi Jesuh na biakamnak kha ka zum. Nangmah dawtnak in ka tel zungzal lai. Nangmah biakamnak cu ka bochan caah Thiang Thlarau he Satan ka tei lai. Zum in zum in um ning, ka khambawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in zum in um ning, in um ning, ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. A fel bikmi biakamnak chungah ka dir. Thiang Thlarau auhnak kha zungzal ka ngei lai. Ka khambawi a si Jesuh cungah ka um. Pathian biakamnak kha ka zum cang. Zum in zum in um ning, in um ning, ka khambawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in zum in um ning, in um ning, ka khambawi Pathian biakamnak ka zum. Fungkhat hrum hna lai mi kan tlawm deuh rih. 322. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te ah sang bik a kawl lungdaihnak kha atu. Kan caan a tling pah cang caah kan caan kan thawk hna lai. Tuchun Pathian thangṭhat dingin a ra khomi nu le pa u le nau nan zapi cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan fale khem a kalmi zong dam tein tuzing kan sin an phan. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Cun kan bulletin te kha tlawmpal te aa thlengmi um i cucu kan vun remh ta lai. Hramthawk thlacam kha aa rel rem deuh lo caah Pu Lian Kulh si loin Pu Lian Chin a si te lai. Cun zapi Baibal rel kha Ezekiel kha si loin Pi Ngun Tin Par a si lai. Mah Baibal kan rel dingmi kha 15 35 58 kha si loin 16 1 24 tiang kha si lai. Cun thlacamtu ding le praise and worship a kan hruaitu ding kan fale khe cung kai ding kan sawm hna. Baibal ca kan rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek seh. Atu cu hramthawk thlacamnak caan si lai. Cun kanmah le kan can ning tein dir khawh kan i zuam lai ti kha vun chim chih ka duh. Kan dawt hlan ah a kan dawt i kan hngalh hlan i a kan hngalhtu kan Pathian hmasa bik na min thangṭhat ko seh. Dawtu ka Pa, kan caah thihnak na tei, thlan na tei, na thawhṭhan ni na sunglawi na cio dawh damte na kan thawhter caah Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. Sertu ka Pa, atu zing nangmah thangṭhat ding ah hika hmun le hma a ra phan khomi kannih kan dihlak cungah siseh, hika hmunhma ah a ra phan kho rih lomi kan member an dihlak cung zongah na dawtnak le na velngeihnak kha thar in tlung ko seh tiah na sin thla ka cam. Dawtu ka Pa, nang nih na kan zangfah cangmi caan hi nang nih na kan hruai ṭhan lai ca zong na min kan thangṭhat kan i lawm. Bawipa, nangmah thangṭhat na cang kan thok cang lai, nang nih na kan hruai ṭhan lai ca zong na min thangṭhat ko seh. Na cungah kan i lawm tuk tiin lawmnak biachim buin thina nih a tei lomi na Fapa Jesuh na min thla ka cam. Amen. Sile chan ṭha chan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Kan zapi te kan dam maw? Si kan dam ahcun Bawipa nih damnak kan pek caah kan zapi te kan dial lai i Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan zapi te dial khomi dial hna usih. Bawipa thangṭhatnak kan lu hlan te ah tuzing hi khi kan thilhruk le vei pawl hi na kan hmuh la i a ruang cu zing ah khan kan bus kha a tlai tuk caah khan lam a tlau i inn ah kan ṭin hika kan phak hi a tlai tuk i thiri kan i thleng manh ti lo pumh hmanh hi kan tenh lo lawng te khi si. Cucaah cun zei posia nan fale kan si hi rak kan theithiam u. Hika i group song kan remh tik zong ah bawngbu tawi um lai, a khup a tliakmi um lai, cun aa rimmi ṭukṭak kha tampi um lai, sihmanhsehlaw kha kanmah nih kan i duh caah kan thimmi si lo, caan nih kan pek ti lo caah a si ti te kha theihthiamnak he nawl kan duh hna. Hika ah nan fale camp kan kalnak ah Bawipa nih kan zaangfah. Mi tampi nih Pathian khamhnak thawngṭha tampi na fiang. Cucu zumtu nulepa Khrihfabu hna nan thlacampiaknak thawng a si. Kan kal lei a dam te kan kal i kan kir lei zongah nan thlacampiaknak thawng in dam tein kan tlung ṭhan. A zawt a fakmi, a zual hmami kan um lo zumtu hna nan thlacampiaknak thawng a si caah atu zongah thlacamnak kan nei ṭhan hna lai. Hi nan fale mano hna nih hin biatak tein a dawtnak a theimi Bawipa khamhnak hi a tingco taktakmi kan si chinchin nak ding caah atu caan ah hin nu le pa Khrihfabu hna na mitthli kha Bawipa nih mino hna na fanu na fapa caah a har ko dakaw na mitthli dorkhat te kha kan caah na fanu na fapa caah mino kan caah Bawipa nih hman an duh ko. Na mitthli dorkhat te na thlah ahcun damnak a phan kho la dakaw. Cucaah cun atu caan ah kan dihlak in thlacamnak kan nei hna lai i kan mitthli Bawipa nih a har ko nu le pa hna. Atu tan ah hin kan zoh law kan zoh u law Bawipa dawtnak thawngin mi tampi nih Pathian dawtnak an tinco tikah hin lunglawmh awk a um tuk hringhran. Cucaah cun nu le pa hna nan thlacamnak hi nan mitthli hi Bawipa nih a har ko. Kan zapi tein Bawipa nih kan pekmi kan kut van lei ah kan thlial lai i zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt kha kan ruat lai i atu tan ah a sunglawi tukmi vawlei sungin chawva nih a cawk khawh lomi khamhnak thawngṭha fapa hmang in a kan theihtertu hi zeitluk in dah a sunglawi zeitluk in dah a sunglawi vawlei sungin chawva nih cawk khawh a si lo. Cucaah cun hika i khem a kalmi hna zong na thinlung dihlak Bawipa sin ah lawmh bia rak chim law nu le pa hna u le nau hna fanu fapa mino caah fakpi in na mitthli rak thla ve thla rak cam ve. Na mitthli Bawipa nih an herh. Na mitthli hi Bawipa nih an herh ko. Na mitthli Bawipa nih an herh ko. Mino hna a dam ahcun Khrihfabu a dam ko dakaw. Mino hna a dam ahcun nulepa a dam ko dakaw. Cucaah cu atu tan ah hin nulepa hna Khrihfabu hna na mitthli Bawipa nih a herh ko. Na mitthli Bawipa nih a herh ko. Na mitthli hi Bawipa nih a herhmi a si. Cucaah kan thinlung dihlak in Hannah nih thinlung dihlak Pathian sinah a bung bantukin kan thinlung dihlak Bawipa sinah kan bung ṭhan hna lai. Hallelujah Bawipa sunparnak voi thum pe hna usih. Hallelujah. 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 Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na khamhnak thawngṭha hi vawlei sung in chawva nih a cawk khawhmi a si lo. Bawipa kan damnak ding caah na khamhnak thawngṭha na kan theihter i kan luatnak ding caah na thawngṭha na kan theihter i Fapa Jesuh Khrih nih Bawipa na kan pekmi hi Bawipa a lak a si lo ti hi Bawipa na kan theihter ṭhan chan na min thangṭhat si ko seh. Atu tan ah Bawipa atu tan ah Bawipa na khamhnak thawngṭha na kan theihter. Bawipa kan lung a lawm tuk hringhran. Bawipa a thei sawhsawh lawng si hlah seh. A hngal sawhsawh lawng si lo Bawipa nitin kan nunnak ah thlarau nun kan cawm ṭhan law lam kan hruai ṭhan ko te na sinah thla kan cam. Bawipa caan tampi ah thadelnak um lai, caan tampi ah lungzawlnak um lai. Sihmanhsehlaw na Bawipa nangmah thazaang a la thiammi le nangmah Bawipa thangṭhat nun a neimi an si khawh nak ding caah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa kan lung a lawm tuk hringhran, kan lung a lawm tuk hringhran. Na dawtnak thawng in Bawipa na bia na kan theihter ṭhan ca kan lung a lawm tuk. Atu chun caan zong ah Bawipa na bia kan theihter ṭhan law khuaruahhar na dawtnak lam kan hruai ṭhan ko te na sinah thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan lung a lawm tuk hringhran. Nu le pa hmang in Bawipa thla kan cam piaktu cung kan lawm. Fapa hmang in Bawipa na kan theihtermi thawngṭha kan caah sullam a ngei tuk hringhran. Bawipa na dawtnak hi a sunglawi tuk hringhran. Bawipa na dawtnak hi mi tampi nih an kawl i mi tampi nih hmuh an duh sihmanhsehlaw a hmu kho lomi an tampi ko. Sihmanhsehlaw Bawipa na fale Bawipa kan kannih cu mavan ṭha kan si. Bawipa fapa hmang in Atu te ah na dawtnak, na khamnak thawngṭha zong na kan theihter ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah Bawipa nangmah kan thangṭhatnak ah hmuh khawh lo thiang thlarau kan la cawlcang law. Bawipa na kan duhpiakmi na khamnak thawngṭha fapa hmang in kan ca thlua kan chuahpiak ṭhan. Le le dang hmu lakah hmangtu Bawipa nangmah si ṭhan ko. Bawipa kan lung a lawm tuk hringhran. Lawmh chim buin Jesuh na min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Okay. Si ahcun vancung khua vailam tah lam kar hal timi kan zapi tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Vancung khua vailam in kar a har hi lei lam dang a um lo. Ka ka phan bal lai lo vailam ka lam zul lo ahcun vailam tah van lam a si. Hallelujah, vailam tah van lam a si. Vailam tah van lam a si. Keimah zul awkah lunglawmhnak a si. Vailam tah van lam a si. Mi lam kha keimah ka kal cang. Khamhtu a kal cang. Pathian he ka thlarau ah. Oh, sina hallelujah, amen. Vailam ta van lam a si. Vailam ta van lam a si. Vailam ta van lam a si. Keimah zul awkah lunglawmhnak a si. Vailam ta van lam a si. Hi vawlei Cung in keimah ka kal cang. Zeitik hmanh kil ti loin Ti loin. Bawipa hi ra a ti, khingka in a ka hngak ko. Oh, sina hallelujah. Oh, sina hallelujah. Jesuh keimah ka dawt caah vailamtahnak kha a huah cang. Jesuh nih a kan dawt tuk caah a nunnak kha vailam ah a pek. Cucaah kan thinlung dihlak Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Jesuh keimah ka dawt caah vailamtahnak kha a huah cang. Keimah ka dawtnak kha a hawi ka chim ko lo. Bawi Jesuh dawtnak a pek ka ka in ka chim ko lo. Bawipa hnangamnak ka hmu. Pathian sinin a ka hal piak. Pathian sinin a ka hal piak. Thisen sungin a ka tlan cang. Aho nih ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Hallelujah. A ka neih tikah ka lawm i neih tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Oh, sinah hallelujah amen. Ruahchannak a ka pekmi kha a holy ka chim thung lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a holy ka chim kho lo. Ka Bawipa hnangamnak ka hmu i Bawipa hnangamnak ka hmu. Pathian sinin a ka hal piak. Thisen sungin a ka tlenh cang. Holh in ka chim kho lo. A holy ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a holy ka chim kho. A ka neih tikah ka lawm i a ka neih tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a holy ka chim thung lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel. Hallelujah, amen. Ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dam caah a holy ka chim kho lo. Hallelujah! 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 Jesuh dawtnak cu holh zong in chim khawh a si lo. Le le dang hmul ka zong nih a tlin lo. Dawtmi nulepa u le nau hna, mi tampi nih damnak hmuh duh ah sibawi ṭha ṭha an fuh hna, sizung ṭha ṭha an hmuh. Sihmanhsehlaw damnak tling taktak an hmu kho lo. Hnangamnak taktak an hmu kho lo. Lawmhnak taktak an hmu kho lo. Jesuh lawnglawng hi hnangamnak taktak a kan petu le Jesuh lawnglawng hi lawmhnak taktak a kan petu le Jesuh lawnglawng hi damnak taktak a kan petu a si. Hallelujah! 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 Jesuh lawng nang le kei kan caah damnak a si. Jesuh lawng kan damnak timi kan sa lai. Kum caan saupi thlarau mitcaw ka bei nih damnak kawl in an va an vai sihmanhsehlaw damnak an hmu kho lo. Si ṭha ṭha din sibawi sangsang an fuh hna. Sihmanhsehlaw damnak tling an hmu kho lo. Jesuh sin lawng lawng ah damnak a um. Nang teh dam lo zawtfahnak na ngei maw? Bawfahnak na ngei maw? Lufahnak na ngei maw? Thikai na ngei sual maw? Zumhnak in na thinlung dihlak in Bawipa rak thangṭhat law na khing a zaang lai, na thirit a zaang ko lai. Kum caan saupi thlarau mitcaw ka bei in timi kan thangṭhat rih lai. Hallelujah. Damnak kawl in hi lei ah an Damnak kawl in hi lei ah kan va kan va. Si ṭha ṭha le si bawi sang sang kan phu hna i thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng kan damnak. Jesuh Oh, sinah hallelujah Jesuh lawng kan ca damnak. Thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter. Tho cang law kan damter cang a ti. Kan damter cang. Lungrethei um ti hlah Jesuh nih an damter cang. An damnak kha na thinlung lila Bawipa sunparnak an pe. Oh, sinah hallelujah amen. Jesuh min an thei cu khuachia zong an zam. Oh, sinah hallelujah amen. Zumnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Hallelujah amen. Jesuh lawng kan damnak Jesuh lawng. Kan damnak thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak i fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Hallelujah amen. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa kei thiam na si cang. Ka zawtnak cu Jesuh nih an damter. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang. Nang lagi kan ca vailam cungah thisen in na kan Oh, sinah hallelujah. Damnak si ṭhabik a si. Jesuh lawng kan damnak. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Kum caan saupi thlarau mitcaw ka bei. Mitcaw ka bei. Damnak kawl in hi lei ah kan va kan va. Oh, sinah hallelujah amen. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Jesuh lawng nang lagi kan ca damnak a si. Jesuh dah ti lo cun damnak lei kan ngei kho lo. Jesuh lawng nang lagi kan ca damnak ding a si. Damnak hmun na duh ahcun Jesuh sinah. Jesuh ka rak pai pe na ṭhutnak in na dirnak. Na thinlung lila Bawipa sunparnak rak pe. Na zawtnak an damtertu Jesuh si. Na lungtheihnak vialte an damtertu Jesuh si. Lungretheihnak um ti lo. Na thinlung lila Bawipa sunparnak pe. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Hallelujah, amen. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak Na zumhnak Tho cang law kan damter cang a ti. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa ngei thiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh. Na zawtnak cu Vailam cungah dawtnak i thisen a luang. Hallelujah, amen. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang. A zumtu ca damnak si ṭha bik a si. A zumtu ca cu damnak si ṭha bik a si. Hallelujah, hallelujah, amen. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in va daw dam na si cang. Tho cang law, kan damter cang a ti. Hallelujah Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zong ah Bawipa a sunglawi tukmi nangmah thangṭhat kho dingin na fale damnak na kan pek caan na min thangṭhat si ko seh. Vawlei sui chawva inn le lo nih a cawk khawh lomi na khamhnak thawngṭha na kan theihter ṭhan lai caan na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na bia hi ngai kho lo thei kho lo in Satan miṭhalo pa rianṭuannak vialte Jesuh na min in kan ṭhawl dih. Tuzan le caan ah Bawipa fapa hmang in na bia kan theihter ṭhan ko. Fapa lei le dang nunnak Bawipa nangmah nih hmang ṭhan law ngaitu vialte kan ca nang nih thlua kan chuah piak ṭhan ko. Kan lung a lawm tuk lawm bia chim mu Jesuh na min in thla kan cam kan bia mi kan Pathian. Amen. Kan zapi kan ṭhu lai. Hallelujah. Hallelujah. Zarkhat chung kan tlonlennak ah kan khualtlawnnak, kan rianṭuannak, kan sianginn kainak, kan umkalnak kip ah Bawipa nih kan umpi i tuchun hi bantukin mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhatnak, thlarau tirawl hrawmnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Bawipa Pathian hmai ah sining pek in thlarau thazaang lak dingah thlarau tirawl hrawm dingin a tlang thiang ah mipum in chuakmi online in Bawipa a rak thangṭhattu nulepa ulenau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun zongah kan fale Johnny Lee nih zan khan camp an kalnak ah Bawipa nih umpi hna a hlei in cawnpiaktu kan unau kan rianṭuanṭi hawi Reverend Enoch Pate Bawipa nih a hmaan i na caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan fale vialte zong nan caan pek in hi bantukin a biatak chungah nan i pummi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thlarau tirawl kan pe hram ko seh. Tuchun hlathiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Khrihfabu kan senior pastor nih donnak vun nei cang i thawngthanhnak lei ka vun lut colh ko lai. Um, tu zarh zarh chungah hin mino lei in uh, camp a kal khomi cawnpiaktu cun chuankhin lei in re theimi nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Pathian nih in hmang chin ko hna seh ti kha lawmnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. Nubu lei in thawngthanh ding pakhat an neihmi cu lawmbawm kholh a za cang kan rak in kholh cang hna lai ready tein rak kan umpiak u ti kha an in thanh hna i cucu ka rak thanh piak chin hna. Tampi chim hau lo in nan fiang dih ko lai. Summer school caah hin form ap a za cang. Inn leng ah khin form um lai i kha form kha summer school kai hnga dingmi nu le pa fale a ngeimi Popo kha nu le pa zong kai khawh si lai. Lai holh Laica thiam a duhmi paoh kai khawh dingmi program si tutan cu khi siang ngakchia lawng kha si lo upa zong thiam deuh kai na duh ahcun kai khawh si. Minung pakhat ah 30 si lai. Detail cu innleng catlap ah um ko lai ca khan ka khan zoh khawh i zuam te hram u. Zing suimilam 10 in 3 tiang si lai. Form phit khawh si cang. Cawnpiaktu hi phundang ngai in tukum hi tuah a si. CELD director a kan ṭuan piak liomi Pu Thla Sui Tluang nih le hmailei ah a kan ṭuan pe piak te hnga dingmi kan ti ko lai chungin maka Reverend Dr. Philip Hrengling kha cawnpiaktu an si lai i kan Khrihfabu chungin fialchapmi zong an si te lai. Cucaah cun pel lo tein nan fale kha form phit piak khawh i zuam cio hna usih. Hmaizarh hi kan bulletin ah khan sport day um lai tiah thawngthanh a si cang. Kan sport day tuahnak lei in ṭuanvo ngeitu zong nih hliphlau ngai in Pu Salai Ṭial Sang nih thawng a kan thanh. Sihmanhsehlaw ni thaizing caan ah hin thlen aa thlengmi te um caah khan vun than ṭhan kan duh hna. Zaangfah nawl zong kan in duh hna. Ngaihthiam hal zong kan in duh hna. Hika hin kan pastor lei zong nih an thei rih lo kho men. Cun a zapi tein committee he ceih cu um lo nain nan kan theithiam dingah khan kan i nawl hna i tukum hi sport day kan tuah dingmi ni le Perry Township High School pawl graduation day kha aa tong. Kum dang ah cun zanlei ah tuah tawn si ko i aa pial kan kho ko lai tiah ruah a si. Tukum hi zing suimilam pakua in thok ding an si ve tikah zeiti hmanh in aa tong tuahṭi awk kan ṭha lo. Cucaah cun kanmah daithlan lawng si loin aa thlengmi ruangah khan a si ve ko caah zei si zongah i theithiam hram hna usih law sport day thla ni 28 timi kha kan tuah kho ṭhan rih lai lo. Zun thla ni 11 tu ah kan tuah ṭhan te lai ti kha hika hmun in thawngthanh kan in duh hna i hi vialte aa thlengmi kong ah committee chungah nan kan cei rih ṭung lo timi um hin lo tein theihthiamnak he caan pe ṭhan te hna ko hna usih. Khrihfa upa dekhon bot le bang cu an practice ngai cang i tu hi volleyball hna cu an zumh ngai cang. Mino hna nin tei khawh men hna caan tam deuh an nei i an van ṭha ngai dekhon bot ca le bang ahcun siseh i zuam cio hna usih. Cun parking fee caah hin parking remnak ding ca phaisa nan thawt cuahmah mi kan hmu. Bulletin ah zeizatdah timi a lang cang, kan i lawm. A pe rih lomi zong singkal he kal lo he pe khawh pek khawh i zuam cio hna usih ti kha hika hmun in nawl ṭhan le sawm kan i duhmi hna a si. Kan hnulei zar ah than cangmi zong si ko lai. Gym zong ah projector le sound system vialte zong tling tein bun dih si cang i nikhat hnu nikhat Khrihfabu nih biak kan biakinn chungah herhmi chap chin lengmang si, remh ding ṭuan chap ding, cun kan chambau rihmi, cun a rawkmi remṭhannak ding rian ṭuan ding tampi um caah hin zei si zongah tutan te ah hin parking ca zongah hin teima hram ko hna usih ti kha sawm nawl kan duhmi hna si. Kan nau le high school a dihmi hi hmaizarh si lai i college a kan dih piakmi minung pasarih tukum hi an um i cucu lawmnak bia zong detail deuh in vun chim kan duh ko nain mino lei hna nih a chim an duh sual ah kan kal dih sual lai, khi aa tong dih sual lai ti kan phan caah khan cu vial lawng cu ka vun chim lai i college a kan dih piakmi kan fale nan dihlak cungah kan i lawm. Teima chin ko u. A la rih lomi, a la lai dingmi vialte zong teimak chuah in kan zuam piak hram u ti kha lawmnak bia vun chim than ta kan duh. Kan hrelhmi thawngthanh a herhmi um ahcun Viber zong in than than khawh kan i zuam lai. Tampi ka lawm. Mino lei in camp kan kalnak kong he pehtlai in lawmhnak bia tawite van chim ta ve kan duh i lakhruak pin kan van dir ko i tuzing ah worship an kan hruaitu nih a chim cang bantuk khan tu hi kan thil hruk ei zong kha camp bak in a rak lenmi kan si i kan camp riahnak tein kan dir cah khan a ruah zia kan thiam u timi te kha van nawl kan duh hna. Thilri hruk ei khol lo khol lo a si loin chunglei zohtu Pathian a si cah khan Pathian hmaika le mipi hmaika ah tining te hin kan dir ko timi te kha a hmaisa mi hmai ṭhia van chim ta ka duh. Tutan ah Pathian Thiang Thlarau nih kan umpi camp kan kalnak ah nan fa nan nau le chungin minung 58 nih tlamtling tein camp kan kai kho. Nilini chun suimilam hlei pahra in kan i thawh i 11 a kan phan. Nilini in tu nihin tuzing tiang nithum le zan thum kan cawnpiaknak ah Bawipa nih kan umpi. Kan ruah ning bantuk cun minung cu kan tling lem lo, minung 80 hrawng kan kal kho te rua la kan ti i a dangdang ruang le siang lei program dih lo ruang ah khan kan hawi le cheukhat kha an let ṭhan i 58 kan si. Cawnpiaktu le a dangdang an kan vehvet mi he cun 60 70 dengmang kan si ko timi te kha van chim ta ka duh. Tutan ah pakhatnak a lawmhnak a hlei in van chim ta ka duh mi cu an kan cawnpiaktu Reverend Enoch Pate cungah a hlei in kan alawm. Lenglei fimthiamnak in si loin chunglei Thiang Thlarau hruainak lam hmennak Thiang Thlarau zawnruahnak he a fa a nau le an kan cawnpiakmi cungah kan lawm tuk hringhran timi te kha van chim ta ka duh. Tutan ah hin a lenglei in hlawptlo le lawmh in si lo nain a bia in tampi kan nunnak ah mino hna thinlung ah rian a ṭuanmi cungah kan lawm hringhran bantukin thla an kan campiaktu nu le pa Khrihfabu nan cung zongah kan lawm timi kha van chim ta ka duh. Sernak he zarhtani thlacamnak ah innchungkhur thlacamnak ah thla an kan campiaktu nubu sina seh a hmun te ah an kan vehtu hika hmun ah kan church chairman si zongah associate pastor Reverend Ngun Kham nan cung zongah kan lawm. Si director Sa David Van Ceu na cungah kan lawm timi zong kha hika hmun in van chim ta ka duhmi si. Cun a hleice in camp kan tuahnak chungah nithum le zan thum zingzan chun rawl khim tein an kan chuanpiaktu an rian kaltak in an ni hlawh kaltak in an caan an sining an ruahnak an thiamnak hmang in rawl an kan chuanpiaktu hika hmun ah an min te in lawmhnak bia te van chim ta ka duh. Pu Van Tawk Mang, Pu Siang Hmun Lian, Salai Van Bawi Hnin Thang, Salai Thla Mawng, Salai Za Hei Lian, Mai Nunu Sung Zo Thang, Mai Thalon Tlem, Pi Nu Iang Hnem Mang, anmah hi minung pariat hi tutan camp ah rawl an kan chuanpiakmi a si. Hmailei ah Bawipa nih an tuah an sernak an kawl an hawlnak ah thluachuahnak pe chin ko hna seh timi zong kha van chim ta ka duh. Cun tutan ah ka nau le sin ah a hlei in lawmhnak bia chim ta ka duhmi cu worship leader nih an kan chimh cang bantukin tuzing hi camp hmun in pariat la cheu ah hin pakua hin cu a tlai bik a thawh ding in biatiamnak kan nei. Bus ngenpi kan hlan i mah nih cun rak lak in pahra hlan ah hin hika biakinn ah phak ding in inn ah va kholh va ṭawl ta in thadam te le tlam tein van pumh ding timhtuahnak kan nei ko nain tuzing hi Pathian nih camumpuai in kan phitter samen la. Kan bus driver kha Markinton ah khin si a tlau. Kan set tuai lamang kan set tuai kho ti, kan pehtlaih lamang kan pehtlai kho ti lo. Pahra le cheu cheu ah khin kan umnak hmunhma phan ka hai suimilam pakhat lam kan lawng si. Tu kha 11 le cheu ah biakinn kan phan, rawl hmanh kan tu manh lo. Zei kan ti hnga ka nau le aho hmanh tin hlah u. Kan thil thuam te he kan pum ko lai. Pathian nih a zohmi hi a leng lei tamh si lo, thinlung si. Camin puai ma sung sual la u chih tiah ka ti hna i tuzing ah hika hmun ah ṭin lo tein miku vuai lo in siseh thilri thlen manh lo tein hika hmun ah a tang tami ka nau le nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Hihi hika hmun a tangmi hi campuai awng taktak mi si. A ṭinmi zong pakhat pahnih can um kho men sihmanhsehlaw hi bantukin Pathian ṭihzahnak he nawl ngaimi nan dihlak cungah kan lawm timi zong kha van chim chih ta ka duh. Tu bantukin chawlava in siseh, cun chawlava ei le din in kan hlutmi tete zong khan an um ko nain min lite kha kan langhter dih khawh rih lo caah khan ti an hnu hniang ah khan Viber zong siseh, Facebook zong in lunglawmhnak kha kan van langhter te lai i tu bantukin Khrihfabu thlan an kan campiaknak thawng le ka hin kan pa le EC dirkamnak thawng in lunglawm tein kan camp kan lim khawh caah hi a rianṭuannak zong Pathian nih pehzulh in kan mino hna cungah rian a ṭuannak hnga ding caah thlacamnak he kan bawm rih u timi te kha lawmhnak tawite van chim ta kan duhmi si. Lawmhnak tampi kan nei. Sia cu zapi ding hna usih law number 332 in hrawm hna lai. Tidai bantukin ka lam a dei tik le ngaihchiatnak ti le thaw tikah zeikip si hna seh ka cungah. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak kan hun tuah ta lai i kan campiak dingmi hi state dang ah chungkhar pawcawmnak ding ruangah rian a ṭuanmi an si. Online in campiak an si lai. Chungtel thar kan ngeihmi hna cu Pu Run Cung Sang, Pi Helen Ca Hlei Iang, an fa Lena Vel Ṭha Iang si. Zaangfahnak tein timhcia tein rak um u law Bible ca ka rel lai i thlacamnak ka ngei hna lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin ZBC Khrihfabu thluachuah na pek i chungtel pakhat hnu pakhat na chapchihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin Pu Run Cung Sang te chungkhar nih Bawipa chungkhar lungtling tein ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah Bawipa chungkhar lungtling tein an rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan hna i thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Bawipa kan Pathian, hi Run Cung Sang te chungkhar an nupa farual in Bawipa thluachuahnak pe hna law an rianṭuannak ah pawcawmnak khim an hmu i ngakṭah sifak tihal rawlṭam cawmkengtu an si tiang thluachuahnak pe hram ko hna. Nifatin in Bawipa kan Pathian, na biatak chungah an i chiah i sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin nangmah an hlam zungzaltu chungkhar ah ser hram ko hna. Bawipa kan Pathian, an chungkhar ah nifatin in nangmah hrimhrim nih thlarau tirawl in na cawm hna i aa dawmi chungkhar, a nuammi chungkhar an si i Khrihfabu ca le miphun le ram caah thluachuak mi chungkhar ah ser hram ko hna. Nifatin in Bawipa kan Pathian nangmah an i hlam i thangṭhat nun, thlacam nun, peknak nun in a ṭhang i Bawipa kan Pathian tangdor nun, nawlngeih nun in a ṭhang i cuticun nangmah nih na pekmi hna an pahrang cio in nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna. Khrihfabu he nun hrawm in na rian ṭuanṭi dingin kan kal lai tikah nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa kan Pathian, na fale chungkhar hi Thiang Thlarau in thuam hna law na biatak in cawm hram ko hna. Nangmah sunparnak langhtertu ah hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Pu Run Cung Sang te chungkhar hi zeiphai kan unau an si lunglawmnak in kan dihlak in kan kut beng tan hau sih. Chukholtu kan hmai ah rak chia u law cun Bawipa ṭihzahnak he kan zapi te dir hna usih. Bible ca pakhat te ka vun rel ta lai. Khanthawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngei ve. Zohhmanh, nawlngeihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i ama bia ngaih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Kan zapite thlacam hna u sih. Hallelujah Bawipa ka Pathian a hmasa bik an min thiang thangṭhat si ko seh. Dawh aa tlak lomi na fale zong ka pa kan Pathian zarkhat chun kan tlonlennak, motor kan monnak, kan rianṭuannak cio ah Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan kilven i damna le lawmnak he zarkhat caan ṭha ni thla na kan rel temi hi ka pa nangmah dawtnak thawn lawnglawng a si ko. Nangmah thangṭhat ding ah hika hmun ah Bawipa kan rat ti ah hin kan kut lawng si loin Bawipa nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin kanmah le kan sian tawk ka pa na sinah rak put ṭhan dingah le nangmah sinah pek ṭhan dingah Bawipa na fale nih timtuahnak kan ngei. Mi cheukhat cu Bawipa a thong in thluachuah na pek hna i mi cheukhat cu a za in thluachuah na pek hna i mi cheu cu a song in thluachuah na kan pek. Cu Bawipa nang kanmah le kan ti khawh tawk in na sinah Bawipa kan in pekmi vialte hi ka pa nangmah tu nih a thiammi raithawinak bantuk kan cohlan piak ko tiah ka pa na sin thla kan cam ko. Hmailei caan zong ka pa na fale vialte nih hin damna na kan pekmi le ṭuan ko khawhnak na kan pekmi le thluachuah na kan pekmi chung hin nifatin te na sinah chawva lawng si loin nunnak hrimhrim in na sinah lawmhnak bia a chin thiammi fanu fapa zumtu kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Hi kan chawva le kan nunnak vialte na kut thian chunchan in thina kan tlantu na fa Jesuh min na sin lawmte thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan zangfatu kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Na dawtnak ka chim cawk lo hi tluk misual dawtnak hi thluachuahnak na ka pekmi ka ruah zawn ah ka thlarau ca ṭhawnnak ka taksa ca damnak ka nun him ten kilvengtu na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, Jesuh min thangṭhat si seh. A dawtmi fa kan ca i zumhtlak Pathian. Ramhring lak ah. Harnak le ngaihchiatnak nih hnulei in kir ṭhan dingin nifate ka nunnak ah chumvang ai zel. Siseh harsatnak ti le thlichia a hran caan zongah a dawtmi fahniang kan si hnukir kho kan si ti lo. Hallelujah, Jesuh min thangṭhat siseh. A dawtmi fa kan ca i zungtlak Pathian. Ram hring lak ah ka bawter, dinhmun ti pawng ah ka hruai. A dawtnak chim le phuan hi ka nun chung rian si cang seh. Bawipa na rian thiang ṭuan hi ka rawl thaw bik cu a si. Thangchiatnak le soiselnak cu tam hmanh seh. Ka thiam tawk in ka chim lai, mi kip nih hngal ve hna seh. Ka nunnak sining vialte na sunparnak ca siseh. Hallelujah, Jesuh min thangṭhat siseh. A dawtmi fa kan ca i zumtlak Pathian. Ram hring lak ah ka bawter, dinhmun ti pawng ah ka hruai. A dawtnak chim le phuan hi ka nun chung rian si cang seh. Hallelujah, Jesuh min thangṭhat siseh. A dawtmi fa kan ca i zumtlak Pathian. Ram hring lak ah ka bawter, dinhmun ti pawng ah ka hruai. A dawtnak chim le phuan hi ka nun chung rian si cang seh. A dawtnak chim le phuan hi ka nun chung rian si cang seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang rel dingin na dir khomi kan dir hna lai. Kan rel dingmi cu Korin kuat khat a ngan 16 a ngan 16 caang khat i 24 tiang kha si lai. Phaisa thawh awk timi kong ah khan Galatia Khrihfabu ka chimhmi hna kha rak tuah ve u. Zarhpini fate in nan hmuhmi a tlawm i an cio khan phaisa nan rak thawh lai i nan rak khon lai. Ka rat tikah phaisa kholh herh ti lo dingin ka rat tikah nanmah hnatlami kha Jerusalem khua i nan laksawng cu hei phorh awkah le thlah hna lai. Cun keimah kal zong a ṭha lai ti a si ahcun keimah he cun hmunkhat ah kan kal hna lai. Macedonia ram kha ka tanpi lai caah Macedonia ram ka tlawn dih cun nan sinah ka ra lai. Sau nawn nan sin ka caam ko hmanh maw? Khuasa chung cu ka caam men lai. Cu hnu ah cun ka tlawnnak cu khuazei lei a si hmanh ah ka tlawnnak ah cun nan ka bawmh te hna lai. Inn palpa hna men cu kaa lungsi hnga lo. Bawipa nih a ka onh ahcun nan sin i sau nawnpi caam ka duh. Asinain Efesa khua ah khin Pentecost ni tiang ka um lai. A ka dohtu tampi an um nain hika ah hin rianṭuannak caan ṭha ngai a um. Timote kha nanmah lei i a rat sual ahcun ṭha tein rak conglawmh u. Amah cu keimah bantukin Bawipa ca i rian a ṭuanmi a si. Ahohmanh nih rak chuk hlah u. Kan hawile hna he amah cu kan rak hngah ko caah lunglawm tein ka sinah run thlah u. Cun ka unau a poi lo cu kan hawi dang hna le kanmah tlawn kha ka forh lengmang. Asinain atu ahcun a si thiam rih lai lo tiah a ruah. Caan rem a hmuh tikah ka ra te lai. Lungfim tein um u, nan zumhnak ah khan fek tein dir u. Ralṭha in um u law thazaang ṭhawng in um u. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u. Stefanas le a innchungkhar kha nan hngalh hna. Anmah cu Greek ram chungah Khrihfa a cang hmasa bik an si i Pathian mi hna ca rianṭuan awkah aa pemi an si. Ka u le ka nau hna, hi bantuk mi hna le anmah he rian a ṭuanṭimi hna hruainak kha va zul u. Stephanas le Fortunatus le a khuami an rat caah a lung aa lawm. Nan um lo hmanh ah ka philhter. Nanmah nan tha an in nuamhter hna bantukin kei zong ka tha an ka nuamhter ve. Anmah bantuk minung hi ka thangṭhat hna awk a si. Asia ram chung i a ummi Khrihfabu nih nan kut an in tlaih hna. Akuila le Priscilla le an inn i aa pumi Khrihfabu nih nan kut an in tlaih hna. Hika i a ummi unau vialte nih nan kut an in tlaih hna. Pakhat le pakhat a thiangmi kuttlaihnak in i bia chawn u. Paul nih nan kut kan tlaih hna ti hi ka kut hrimhrim in ka ṭial hih. Bawipa a daw lomi cu an cungah chiat si ko seh. Maranatha kan Bawipa ra cang ko. Bawipa Jesuh vel cu nan cungah um ko seh. Khrih Jesuh thawngin kan dawt hna nak cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kan nih vialte kan Pa kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin chun nangmah thangṭhatnak hmun ah hi vialte na fale hna kan phak tikah kan umnak cio na kan zohkhenh i kan din kan tlaknak le kan i zohkhenh thiamnak le kanmah ṭhatnak ruangah si loin nangmah vel thawng in a si ti kha fiang tein kan hngalh caah kan lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian tuzing caan ah hin kan dihlak kan zoh law kan pumpak cio ah hin thilrit a phunphun he a rami kan si ko lai. Nang nih na kan hngalh dih. Maw Bawipa kan herhmi thazaang ṭhawnnak rak kan zaangfah law kan dihlak hi kan nunnak ah nangmah nih kan tawng law bia kan chawn law tuchun caan ah nangmah kan in thangṭhatnak na sinah lawmhnak bia kan chimnak le kan hawikomhnak le a bik in na thawngṭha kan theih dingmi bia vialte hi kan nunnak thilri a kan ṭhumhtu le kan zaangdamtertu le nangmah hmai kan hmuhnak le na aw thar in kan theihnak le kan hrimh ṭhannak a si khawhnak lai kan dihlak sinah nangmah vel le dawtnak le daihnak a thar in tlung ko seh tiah thla kan cam. Nihin ni ah hin Bawipa kan Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Kumpi kumkhat chungah Bawipa timhlamhnak kan ngeihmi kan fanu kan fapa hna nih an timhlamhmi zut-khemh zong cu a luan ciami cawn nili ni in ni thaizing caan tiang zongah dawnkhantu um lo tein nangmah nih tlamtling tein na kan donghpi i cawnpiaktu hmang in kan fale nih na biatak an theih i thazaang tampi an lak in na hrim ṭhan ti kan hmuh caah na min kan in thangṭhat. Vawlei ṭha a tlami thlaici bantukin a let 30 60 100 in a karh i cuticun hi kan fanu kan fapa hna hmang in chungkhar thawk in Khrihfabu le pawngkam le vawleipi ah hin na sunparnak a langh khawhnak dingah na fale hna hi nangmah nih hmang hna law thlua chuah ko hna ti an caah thla kan cam. Cawnpiaktu na salpa Enoch pate zong hmang chin law Bawipa kan Pathian ram kauhnak dingah hi CBC USA ram chung lawng si loin Chin miphun umnak kip le vawlei kil li a herh ning in nangmah nih na hman i thlua na chuah chinchin dingah le a inn chungkhur khar zongah lei thluachuah van thluachuahnak he lam na hruai hna i nangmah kut le ke le hmur le ka ah na hman chinchin hna dingah a caah thluachuah hal in thla kan cam. Nihin chun ah hin Bawipa kan i lawm CBC kan GS zong Bawipa Mizoram lei khual an tlawnnak in a hawile hna he lunglawm dam tein hika hmun na phakter i kan sin zongah a hmai thar kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. An khualtlawnnak an lam caan vialte na zohkhenhnak hna cung kan i lawm i Khika hmun ah an va kal hnawhchanmi rian vialte zongah hlawhtlinnak na zaangfah hna lai, theipar tampi a um lai ti zong kan ruahchan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian kannih sinah a rak ra kho lomi a dam lomi kan unau vialte hna ca zongah hika hmun in thla kan campiak hna. Damnak sibawi ṭhabik na si, thinlung hnangamnak daihnak lawmhnak zong ngeitu na si. An takpum a dam lawng si loin an thlarau, an thinlung, an nunnak zongah damnak tlamtling an hmuh i kannih sin an lunglawm tein nangmah thangṭhatnak hmun ah an hmai kan hmuh khawh ṭhannak hna lai an dihlak cungah nangmah daihnak hnangam lawmhnak le damnak tlung ko seh tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu chung in Bawipa ar zuatnak in hmun dang ka dang state dang ah ummi an um. Sushi dawr tuahnak in siseh, a dang dang pumcawm kawlhawlnak in state dang ah ummi an um. Bawipa cu vialte hna ca zong ah thla kan cam. An umnak cio ah va umpi hna law nangmah philhthlau lo tein an rian ṭuanmi ah hlawhtlinnak na zaangfah hna tikah Bawipa thawng in a si tiah na sinah lawmhnak bia an chim i nangmah he pehtlai tein a nung zungzal i cuticun Bawipa a caan rem tikah hika Indianapolis khua an umnak zongah hin an hun phak ṭhan i lunglawm tein nangmah biakinn thianghlim chungah hmunkhat te kan in thangṭhat ṭi ṭhan khawhnak lai zong an dihlak caah thla kan cam i thluachuah kan halpiak hna. Bawipa kan Pathian private business a tuahtu phunphun an um, dawr ngeimi an um, rawl dawr ngeimi an um. Bawipa kan Pathian laundry ngeimi zong an um, cu lawng si loin zungthiam zathiamnak le thiamnak a phunphun he pumcawm kawl hawlmi vialte an dihlak nangmah nih thlua chuah hna law company ah rian a ṭuanmi na fanu na fapa vialte zong nangmah nih thlua chuah chin ko hna. Bawipa kan Pathian cu tite cun Kan umnak cio le kan kalnak cio hin nangmah fanu fapa kan si philhthlau lo tein na tette kan si khawh zungzalnak dingah kan dihlak te kan bawm law kan celh lomi hneksak tukforhnak vialte chungin teinak kan pe ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kannih vialte kan Pa nihin ni kan ram kong kan ruah tikah kan ngaihchia sihmanhsehlaw nangmah kan in cuanh ko. Nang nih kan ram damnak ding le thlennak dingah zeidah na tuah lai ti lawng lawng kan or. Zumtu mi fa vialte nih na sinah thla kan cam tikah kan duhfah tuk ruangah duhfak tuk in kan chimmi kong kan ngaithiam law nangmah nih cun tinhmi na ngei cang i cu tinhmi na kan ngeihpiakmi chungah lungsau thinfual tein mipi nih Bawipa kan um i lungrual tein kan ral simi hi uknak ṭhalo pi le Bawipa kan Pathian Satan ai hrawlh i kan ram a muihtertu phung ṭhalo chungin kan luat khawhnak dingah nang na let ngan thil ti khawhnak khuaruahhar cu langhter in Israel miphun hna Bawipa saltannak chungin na luatter hna i kum 40 chung lam na hruai hna i khuaruahhar thil phunphun he teinak Kanaan ram ah na luhpi hna bantukin kan ram thlennak ah kan luhpi law khua deiter hram ko ti hi na zaangfahnak kan in nawl. Ukraine le Russia ral kong zongah ral daihtertu nangmah lawnglawng na si. Bawipa nangmah kut tu ah kan ap. Hi ral hi meicil Bawipa a pe i vawleicung ralpi zongah ai sersual nak hnga lo le nuclear ral le ṭihnung tukmi Bawipa harnak a phunphun zong vawleipi ah hin a phanh sual nak hnga lo ding tiang zong in Bawipa nang nih mi thinlung chungah rian ṭuan law remdaihnak a ngeitu vawleipi ah hin ral daihter ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu nih program a phunphun kan ngei, parking kauhchap ding zong kan ngei, culawng si loin a dangdang program kan ngeihmi vialte zongah tlamtling tein kan kal i tluang tein kan kal i cuticun Bawipa nangmah thawngin hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak ding zongah na sinah thla kan cam. New Life Ministry kan tuah cuahmah mi zongah hin na kan umpi, thluachuah na kan pek. Minung 20 reng lo atu ah Bawipa camp ah an um. Kanmah kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Nangmah nih chunglei in thleng hna law na fale hna hi damnak taktak an hmuh bu tein hi camp hin an kiar cio i na sunparnak a langh khawhnak dingah na fale vialte an nunnak na kut ah kan in chanh. A zohkhenhtu Arung nu le pa cung zongah nangmah thluachuah tlung seh law thlarau in khahter hna law lungsau thinfualnak pe hna, damnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Hi bantuk rianṭuannak ah hin Bawipa kan thlacamnak in siseh, kan kutsamhnak cio in kan i tel i Bawipa kan Pathian hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak dingah Khrihfabu pi thinlung nunnak ram ah fakpi in rian na ṭuan i atu nakin a let tampi in kan ṭan chinchin khawhnak ding zongah thazaang kan pe cio sawh ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin chun kan in thangṭhatnak a tang rihmi kan caan chung zongah nang nih kan umpi rih law a bik le hlei in na salpa hmang in kan nih sinah a thar in na bia phuang in thazaang kan pe, na mui kan hmuhter law, na aw kan theihter law, kan hrimhter ṭhan law, kan damter kho ti zong kan duh i kan caan a tang rihmi vialte zong na kut thianghlim ah chanh ṭhan in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Camp ah khan solfa ummi choir kha kan cawn khawh lo caah a caan kha kan ngeih ti lo caah hika i kan thiam cia sami group song tu hi kan rak sak lai ti te kha theihtalnak tlawmpal te ka van chimmi si ka lawm. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa nih thluachuah kan pek. Kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Khrih ruangah le biatak ruangah atu ah kan i tong ṭhan. Bawipa cungah kai lawm tuk hringhran. Khrih ah unau chungkhat kan si bantuk miphun ah phunkhat kan si i kan i tong ṭhan lengmang. Ka thinlung chungah cun family bantukin kan in ruah cang hi. Ka lungthin chungah tak tein khi bu dang pi ka ruah ti lo, keimah bu bantukin ka lungthin ah cu a van naih niam ngai cang. Atu le tu te Pathian nih lam a kan hruai i khuakhantu pastor vialte cung zongah upat kan pek, kai lawm. Cun ṭuanvo ngeitu hruaitu upa vialte cung zongah ka lawm. Ma cun Khrihfabu nan dihlak cung zong lunglawmnak chim cawk lo ka nei. Atutan kan camp ah khuaruahhar in Pathian thlarau ai phuang timi ka hmuh i ka teh caah Bawipa cungah kaa lawm i kan nau le ca hrimhrim ah hin kaa lawmpi taktak si. An rak ṭam hal tuk ti ka hmuh cun nu le pa tampi khupbil in thla nan rak cam tuk ti zong a fiang. Bawipa nih khuaruahhar bakin kan nau le an nunnak an thinlung chungah hin rian a ṭuan i thawngṭha chim ciuciu ah hin hmunkhat le hmunkhat hi ai dang tuk i Thiang Thlarau ai phuannak le phuanlonak hi a chimtu keimah nih ka ti lai maw, a chimtu pawl nih an theih bak ko. Tutan ah hin kan fa le kan nau le nan fa nan nau le tam tak thazaang lak ti lawng hmanh si loin nun ai thlenmi zong a theitlai nan hmu hrimhrim te lai. Nan inn cio ah nan fale cio nih tutan i an cawnmi Pathian bia, a nungmi Pathian bia an in hrawm ve te lai, sharing an tuah ve te lai, ra ngai ve hmanh u law ti. Cun thazaang lak ve u. Thazaang a dermi nih thazaang ter an mu, lung a dongmi nih ruahchannak le ṭhawnnak thar an hmu ṭhan i zeitinah kan kal hlan lai tiah a theih lomi thachia ngaimi lung a zormi kan nau le nih kal hlannak ding caah lam thar Bawipa nih a kan hmuhsak. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuchun nan sin i thazaang pek ka duhmi cu thlarau lei nun ṭhannak kong he khan pehtlaimi si lai. Thlarau lei nun ṭhang chin ding in hi nun ṭhannak kong he pehtlai in thil pathum in biahmaiṭhi phun ka von chim lai. Zei ruangah dah mi cheukhat cu Khrihfa cu kan ṭhang kho lo timi kan ruah ṭi lai. Cun pahnihnak ah thlarau lei thlarau lei nun ṭhangnak timi hi zei set dah a si timi zong kan ruah ṭi lai. Cun pathumnak ah thlarau lei nun kan ṭhan khawhnak ding caah kanmah minung lei kap in teh zeidah kan tuah a herh i zei lam dah kan zulh a herh timi cu thil pathum cu kan ruah ṭi hna lai maw. Thlarau lei nun kan nun a kan ṭhangter lotu a ruang, thlarau lei nun ṭhannak tak zeidah a si. Cun oh thank you. Ka paw kha thli tlawmpal te a van ka chunh pah phun um le sia. Thlarau lei nun ṭhannak tak zeidah a si timi le cun thlarau lei nun kan nun a ṭhang khawhnak ding caah zeidah kan tuah lai ti kan ruah ṭi lai. Hmasa bik Bible na rak ken si ahcun kan rel tawnmi Efesa a ngan pali relnak hlei relnak hlei thum in relnak 15 kar ka rak rel lai. Cun hmun dangdang zong ah khan kan zoh ṭi ṭhan te lai mu. Efesa ngan pali relnak 13 in relnak 15. Efesa ngan pali relnak 13 ka van rel thok lai. Cucaah kan zumnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan si nak ah khan kan i fawnh dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sang ning taktak zong kha kan phan ve lai. Midang a palhter tawntu hlen thiammi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kengkip ah a chuihmi ngakchia bantuk hna si ti loin ti ngakchia lawng si peng dingah a kan duhsak piak lo ti fiang te a langhter. Relnak 15 kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chimh deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih fiannak thluachuahnak thar kan pek piak ko seh. Ka hmun hi a voi tampi na rel bal ko lai ti ka zumh ko. Kei zong voi tampi ka rel tawn i fiang tein a langmi cu ngakchia bantuk si dingah Bawipa nih a kan duhsak piak lo. Kan nung hi kan nun hi thlarau lei ah ṭhancho seh, zeitluk tiang in nun ṭhang seh ti duh ah a kan duh piak ahcun Jesuh Khrih tluk in Khrih lungput ngei i Jesuh Khrih lawhchinmi nun ngeih dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Hiti ka van chim hmasa ta lai. Pathian duh timi le thlarau lei nun ṭhan hi ai khat bak lo. Cheukhat cu Pathian an duh a hmaan, an piangthar cang, thlarau an nei cang, nain atu tiangah thlarau lei ah a ṭhang kho lomi Laimi kan tampi. Zei ruangah dah a si timi ka van langhter te lai. Cun a zei set dah thlarau lei nun ṭhannak cu a si ti zong ka van langhter te lai. Tunai kan relmi chungah a fiang tukmi cu a lam kip in Pathian nih ṭhang seh tiin a kan duhsak piak. A lam kip in a lam kip in zeilei paoh ah ṭhangcho dingah a kan duhsak piak. So a lam kip in a ti caah a tawi zong huap in ka chim ahcun thlarau lei zong ṭhangcho seh ti a kan duh bantukin thlarau lei zong ah ṭhancho seh ti a kan duhsak piak. A kam hnih in thlarau ca he taksa ca he. Atu Laimi kan sining kan von ruah tikah a hlei in ramthumnak a phan cangmi tampi cu taksa lei ah kan ṭhangcho ko. Kan ṭhancho pah. Kan inn pawl, kan mawṭaw, kan thilri, kan hnipuan, kan theihhngalhnak lei zongah siseh, kan khuasak tintuknak lei ah siseh, kan pawngkam i cawn awk ṭhami mirang an zia tete pawl kan zoh hna i kan ṭhangcho ngai, kan ṭhancho bak ti, ti khawh zong a si. Cun Khrihfabu lei kan zoh tik zongah building lei zongah siseh maw, cun kan hmanmi thilri lei zongah siseh, a lamkip in Kawl holh cu masobu ti khawh a si. Kanmah le tawk cio in cun taksa lei ah cun kan ṭhang ko. Cu lakah Bawipa ka thangṭhat khunnak le Bawipa cungah kai lawmhnak pakhat cu miphun lakah hin nanmah Zophei ka von ti lai maw? Kawlrampi ah hin tainta phunphun um i Kachin, Kaya, Kayin, Chin tiah khan Kayin pawl sin ka va kal tikah le Kachin pawl sin ka va kal tikah an zia hi ai dang dih. Kayin nih phun dang, Kachin nih phun dang, Naka ka kal in Naka nih phun dang ve. Cu kanmah Chin zong hi kan phun dang ve i maw kanmah le miphun i chuahpi mi zia te kan nei ve. Cu kanmah Chin man ah khin atu nanmah cu Zophei si, kannih cu Zokhua si, cun Senthang lei zong ka kal ngai, cun Lautu lei zong kal pah, cun Zotung sin zong ah khin ka kal, cun Halkha lei cun Thantlang lei zongah cun ka nu hi Falam si caah Falam lei zong ka van kal pah. Cun ka le rak ṭhangmi ka si tikah Tidim lei zongah khan tlawmpal ka van komh pah. So hi Chin miphun chung hmanh ah khan pakhat le pakhat i kan zia tete ai dang i ti. Cun kan kal hlan ning le kan lungput zong ai dang i cu lakah min hmuh i biachim kha si lo keimah ka hmuh ning ahcun nannih Zophei hi zothla zothla awk zochun awk tlak mi pakhat nan si i a ruang cu nanmah miphun chung ihsin Pathian rian a ṭuanmi rianṭuantu ṭhaṭha tampi an chuak. Cun mifim cathiam pawl tampi an chuak. Cun nannih cu Pathian a duh bakmi Laimi vialte lakah cun pakhat nan tel ve. Cucu el awk um lomi biatak a si maw? Nan van thei cio ko lai zo law. Laitlang zongah siseh, atu ULA zongah siseh, nan cawlcang ning pawl von zo ah hin zohchun awk tlakmi nan tuahsermi thil tampi um. Pathian cu nan duh bak ko. Bawipa zong nih thluachuah an in pek. Aman atu zong hi von zo law nan Khrihfabu nan ṭhangcho chinchin. Building lei in siseh, minung lei in siseh, fimnak lei in siseh, chawva lei in siseh, taksa lei zong ah nan ṭhancho ko. Nain ka von ngiat ṭhan tikah hin ka thinphanmi pakhat cu nanmah theng si loin kan Laimi kan sining Pathian kan duh tuk nain Pathian kan duh tluk in thlarau lei nun kan ṭhang bak lo. Ṭhang bak lo. Cu lakah nanmah hi nan zual rua in ka theih. Pathian cu nan duh bak ya. Kan lam lai tiah cu lam khomi lawng te nan si. Thlacam u si ah cu yes nan cam khawh ko. Peknak lei ti zongah khin nan sian pah rih ko. Nain chunglei maru von zoh ah hin na ṭhang bak lo he. Zei tahfung in dah ka chim timi cu a lai hrawng ka von langhter ve lai. Thlarau lei nun ṭhangnak tahfung a um cu. Cu thlarau lei nun ṭhangnak tahfung hi ka von langhter deuh hlan ah zei ruangah dah kan miphun hna nih kanmah Chin lawng si lo vawlei huapmi Khrihfa vialte zei ruangah dah Pathian dawtnak thei cangmi Pathian fale hna nih thlarau lei kan nun a ṭhang kho lo kan nun thlarau lei ah ṭhang ding in a kan dawntu hi zei pawl dah a si timi ka von langhter hmasa ta lai. Negative deuh ka von langhter lai, cu hnu ah khin positive lei tu ka von chim te lai mu. Thlarau lei kan nun a kan ṭhangter lo tu a ruang tampi tampi cu van si lo nain huap in ka von chim i thil pathum ka von chuahpi lai. Number one cu thlarau lei nun a ṭhang lo a ruang cu Pathian duhnak le Pathian tinhmi nakin nangmah duhnak deuh khi na kawl deuh. Pathian in zeidah a duh? Pathian in na nunnak ca zeidah an tinhpiak timi, Pathian tinhpiakmi, Pathian duhmi nakin keimah nih zeidah ka duh timi na buaipi deuhmi si cu. Na duhmi kha na buaipi, na duhmi kha na kawl deuh i nangmah tinhning, nangmah duhning lam kha zulh in na kal hlan peng caah khin thlarau lei ah nun na ṭhang lonak hi a si. Nang ka von ti tikah nangmah pakhat theng ka chim tu nak si lo maw? Zapi huap in Laiholh theimi vialte ca i ka chimmi hi a si. Laimi tampi Pathian duhmi nakin Kanmah duhmi hi kan focus deuh. Pathian nih zeidah a duh timi nakin kanmah nih zeitindah kan duh timi hi kan focus i kan buaipi deuh. Pathian nakin kanmah le kanmah khi biapi deuh ah kan ruahnak kha biapi deuh ah kan duhnak kha biapi deuh ah kan chiah i mah cu caah khan thlarau lei ah nun ṭhang awk tlung kan ṭhang kho ti lo. A zualmi cu cheukhat cu Thiang Thlarau rianṭuannak hmunhma kan pe lo. Thiang Thlarau kan lawmhter lo. Thiang Thlarau a ngaih kan chiatter. Thlarau a ngaihchiattermi minung cu zeitik hmanh ah a nunnak thlarau lei ṭhang kho ti lo. Zei ruangah ti ahcun thlarau lei ah an ṭhangtertu, na nun ṭhanchonak a kalpitu, lawmhnak an pektu, teinak an pektu hi Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak lo in tei nun na hmu hual lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lo in hlawhtlinnak na tei na hmu kho fawn lai lo. Cu Thiang Thlarau cu a ngaih na chiatter cang ahcun a zeitin hmanh in na nunnak hi thlarau lei ah na kal han kho ti lai lo. Zeitinah Thiang Thlarau cu a ngaih kan chiatter khawh? Pathian duhmi nakin nangmah duhmi na kawl deuhnak thawngin khan Thiang Thlarau ngai na chiatter khawh. Bawipa caah kan ṭuan lai kan ti zongah hin minung cheukhat cu Bawipa nih duhmi Pathian lam nakin kanmah kan duhmi kan lam deuh kha kan zulhmi a tam cu. Khuakhan lairelnak zongah siseh, mah caah Pathian duhmi, Pathian tinhmi nakin mah duhmi tu kha biapi ah kan chiah ruangah thlarau lei kan nun ṭhang kho lonak a ruang pakhatnak a si. Thlarau lei kan nun a ṭhan khawh lonak a ruang pahnihnak cu thlarau thluachuahnak in vawlei taksa thluachuah hi na kawl deuh caah a si. Thluachuah a dihlak in huap in ka chim ahcun phun hnih um. Thlarau ca thluachuah le taksa ca thluachuah. Cun taksa ca thluachuah tu cu nan theih cia bantukin chawva a tel, nupi neih khawhnak, pasal ngeih khawhnak, fal ngeih khawhnak, chungkhar, inn, motor, thilri, rianṭuan khawhnak, siangkai khawhnak, vawlei fimnak, kha vialte taksa ca i a herhmi thluachuahnak pawl kha taksa thluachuah a si. Hi vawlei kan um chung cu taksa thluachuah hi kan herh bak ko. Nain cu taksa thluachuah ca bak i nun hnawh ding ah Pathian in a kan sermi si lo. Taksa thluachuah ca bak in taksa thluachuah lawng kawl ding ah Bawipa nih kan nunnak hi thluachuah kan pekmi si lo. Zeitluk in taksa thluachuah na co zongah cu taksa thluachuah vialte cu na thih tikah na kaltak a hau te lai. Zeitluk na rum zongah vawlei fimnak zeitluk na nei zongah thlarau fimnak ka ti lo maw vawlei fimnak ka ti. Vawlei fimnak cu siang zongah cawn khawh a si. Vawlei fimnak cu kan pawngkam ah kan pawngkam minung hna zong in cawn khawh a si. Vawlei fimnak cu a phunphun in cawn khawh a si. Vawlei fimnak zeitluk na nei zongah a herh lo ka ti lo a herh ve ko vawlei kan um caah nain vawlei fimnak zeitluk na nei zongah vawlei rumnak zeitluk na nei zongah vawlei ah zeitluk in na min a thang zongah kha vialte cu vawlei ca lawng a si. Zungzal a hmun dingmi cu thlarau ca a si. Thiang Thlarau nih a kan pekmi lawnglawng kha zungzal le zungzal tiang vanram ah na kalpi kho hnga dingmi a si. Na chawva vawlei ah na chia ta hau te lai. Na thilri vialte vawlei ah na chia ta hau lai. Nain Satan in a kan hlenmi le Laimi tampi Pathian fa tampi nin kan theih pa ko bu ah khan thlarau lei thluachuahnak in taksa vawlei thluachuah tu hi kan kawl a tam deuh. Thei ko bu ah kan kawl a tam deuh i taksa lei ca tu ah kan kan focus kan buaipi a curumro kha hmu ding ah khan cun cawnpiaktu tampi kanmah Laimi chung zongah ti ko sehlaw pastor tampi zong nih ah thluachuah na co tuk e an kan ti tikah nan inn nan family an ni family thluachuah an co ei an ni Khrihfabu cu thluachuah an co an ti ya na chimmi hi thluachuah a hmaan ko nain na thluachuah tahfung hi zei tahfung na na hmang timi hal ka duh ngai a ruang cu cheukhat cu inn ṭha nei ah thluachuah co ah an ruah building ṭha nei ah thluachuah co ah an ruah chawva tampi nei ah thilri ṭha nei ah thluachuah co ah an ruah catang sang ah thluachuah co ah an ruah okay a salo ka ti lo vawlei thluachuah a si taksa thluachuah a si hmanhsehlaw Khrihfabu ah nu le va dawtnak a len ti lo Nu le va ai si peng. Innchungkhar ah nu le pa le fale kar ah remnak um lo. Fale nih nu le pa upat an pek ti lo. Chungkhar ah thlacam nun um ti lo. Nun a rocar cang. Buainak a tam tuk cang. Thlarau lei ah zaw cang. Thlacam zong huam ti lo. Pathian bia zong cawn rel huam ti lo. Cucu maw thluachuah na co tiah na ka ti. Hi tluk in thlarau nun rocarmi hi, hi tluk in Pathian lei kalan huam ti lomi hi thluachuah co tiah maw na ka ti ka u tiin hal ding hi ka duh ngai. Zeiruangah ai khah lo cun ma cu. Aho cio paoh nan teh tuk cangmi nun zeitluk in inn ṭhapi chungah na um zongah dawtnak len lo i buainak lawngte a khat ahcun na inn ṭhapi nih an lawmhter kho lo. Mehthaw te na cabuai chungah na hun hnawh zongah na fale nun an rawk tikah na rawl meh thaw kha na zoh nain ei duhnak lungthin na nei ti lo. Ihkhun thong nih thong thum man pi na cawk in na it nain chungkhar buainak ruangah na ihkhun man fakpi cung zongah na mitku a thaw ti lo, nai hngal kho ti lo. Thluachuahnak tak cu thilri ah a si lo. Zungzal a hmun dingmi thluachuahnak taktak cu Pathian thawngin, Jesuh thawngin, Thiang Thlarau thawngin comi tangka nih cawk khawh lomi thluachuahnak hi a si. Hallelujah! Cu thluachuahnak, thlarau ca thluachuahnak cu kawl dingah Bawipa nih an kan duhsak piak. Nain Satan in kan min a kan cawter. Satan in kan na a kan chiatter thlarau lei ah. A biapimi tu kha kan mit a kan cawter caah khan biapi ah a kan hmuhter lo i a biapi lomi tu kha biapi ah a kan ruahter i vawlei lei lawngte taksa lei lawngte a kan buaiter i duhsah duhsah in thlarau lei thluachuah kan sung cuahmah cang. Pathian duh ko bu ah thlarau lei ṭhang ti lo. Israel mi pawl Jesuh chan lio i Johan thawngṭha a ngan paruk bantuk in Laimi tampi zong ka lawhter ngai. Bible na ken ah cun vun kau hma la Johan thawngṭha a ngan paruk ah na hmuh lai. Relnak 24 ah Johan thawngṭha a ngan paruk relnak 24 in ka von rel thawk lai. Mizapi nih cun khika ah Jesuh siseh a zultu sinah seh ti an um lo ti kha an hmuh tikah lawng khan Kapernaum khua ah cun an kal i amah cu an va kawl ti. Jesuh cu an kawl ti minung tampi. Zeiruangah Jesuh an kawl timi a phi ka von langhter lai maw? Jesuh cu an kawl tikah Jesuh cu an von hmuh tikah cun Jesuh nih relnak 26 ah Jesuh nih cun biatak kan chim hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo, nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko ti. Hi a rawk khawhmi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u, a hmunmi rawl zungzal nunnak rawl caah tah nan ṭuan ti. Hi rawl cu mi fapa nih hin kan pek hna lai. Zeicahtiah Pa a simi Pathian in keimah cungah hin a lungsinak kha a khenh cang tiah a ti. Nan ka kawlmi hi a ti. A tawi zawn ka chim ahcun rawl khim tein kan in dak hna caah pei nan ka kawlmi a si ti. Hi a rawk khawhmi rawl caah cun kawl duh hlah ti. Zungzal a hmun dingmi nan thlarau ca tu ah khan dakaw nan kawl deuh lai cu tiah Jesuh nih a chim. Nan theih cia Jesuh vawlei cungah a ra tikah hin mizaw a damter, khuachia a ṭhawlpiak, mitcaw mikhua a hmuhsakter, cun rawlṭam in ah minung thong tampi rawl a pek. Kha vialte kha taksa ca lawng te si cu. Zawnnak damter, khuachia ṭhawlpiak, mitcaw khua hmuhmi, kabei pawl kalnak an hmu, rawlṭami rawl a pek timi taksa ca lawng te si. Nain Jesuh nih a rat hnawh tikah vawlei cungah kha bantuk taksa ca i thluachuah pek ding men dingah a rat hnawhmi si lo. Khan nakin a sung deuhmi zungzal a hmun dingmi na thlarau caah khan Jesuh vawlei cungah a rat hnawhmi cu a si. Sihmanhsehlaw Israel mi pawl nih amah chan lio zongah khan annih an ruahchanmi cu an taksa ca, taksa thluachuah lawng an ruahchan i Jesuh cu an van fuh hnawh tikah Jesuh nih cun fiang tein a von chimh. Le mah tikah asile Bawipa, cu zungzal a hmun dingmi chang cu kan pek tuah a ti. Cu chang cu keimah hi ka si a ti. Keimah ka eimi cu an rawl ṭam ti lo, ti hal ti lo tiah Jesuh nih a chim. Ei awk ṭha cu ka sa hi si, din awk ṭha cu ka thi hi si. Keimah ka sa ei ka thi dinmi paoh cu an chungah ka um lai. Thi hmanhsehlaw manung bik nih an tho ṭhan ko lai. An chungah ka um lai tiah Jesuh nih a sa hi ei awk ṭhami si, a thi hi din awk ṭhami si tiah a von chimh tikah relak 55 khan mipi pawl an lau dih. An lau dih hitin an chim. Relnak 60 ah cu bia cu a zummi tampi hna nih khan an theih tikah a cawnpiaknak i a har tuk aho nih dah cu bantuk cu an ngai khawh hnga an ti. Mah tikah Jesuh nih a von lehmi cu relnak 63 ah nunnak pe khotu cu Pathian thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Nannih kan chimmi hna bia hi thlarau le nunnak cu a si te. Okay, sile mah kong kha von ruah law. Jesuh nih a chimmi hi taksa bia maw si thlarau cai bia? Taksa bia maw thlarau bia? Thlarau bia si cu. Mipi nih an rak ngaimi cu taksa hnakhawi an rak ngai. Mah tikah donghnak ah cun an ruahchan ning in Jesuh nih a pe ti lo tikah relnak 66 ah cun cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo ti. A zultu tampi a thong thong bak minung a bu bu pi kha Jesuh cu an kawl. Jesuh kawl cu a ṭha tuk ko ee. Nain zei ruahchan ah an kawl timi a phi a von lang tikah annih an ruahchanmi cu an kawl hnawhmi cu an thlarau caah si loin taksa caah a rak si. Cucaah an ruahchan ning in Jesuh nih a pe ti lo tikah Jesuh hnu ah an zulh kho ti lo, an i let tak cang. Ko ka nau, nihin ni ah nangmah te i hal tuah. Tunai ka chim bantuk thluachuah phun nih thlarau ca thluachuah le taksa ca thluachuah hi zei thluachuahnak dah naa ruahchan taktak mi hi a si. Mah te i hal ko. Cheukhat cu ngandam tik lawngah thluachuah ah nan ruah. Rian tlamtling tling lawngah thluachuah ah nan ruah. Nan business na tu na ṭuanmi rian kha hlawhtlin tik lawngah thluachuah ah na ruah. Na rian hlawhtlinnak ding ca, na cawk duhmi te pawl na cawk khawhnak ding ca, tuah na duhmi na tuah khawhnak ding ca men ah khan Pathian na biak hi na hngalh maw cheukhat cu? Laimi cheukhat Pathian an biak ning zeihera ka lawhter ti ahcun ti Kawlram i natsa pawl khuachia biak bantuk he nan lo pah. Ka von hrilhfiah ta lai na von fiannak ding caah. Kawlram rami lawngte nan si ca na von fian ko lai. Kawlram ah natsa pawl nan theih ko lai cu maw khuachia biami na na ku kuai thaw tu an um ko. Annih nih khuachia an biak hnawhnak a ruang cu a khuachia kha an ṭih i sumpar an pek i upat an pek ruangah a khuachia an biak hnawhmi si lo. Annih nih khuachia an biak hnawhnak a ruang cu anmah nih co an duhmi kha khuai khuachia ka ti ko lai cu nat nih khan rak ka pe seh ti kha an duh caah Kawl holh nih cun a pe a yu biaknak kha a si. Khuachia duh ning in banhla an pek, ar an pek, ungti an pek i raithawinak an pek tikah khuachia duhmi kha an pek caah khuachia zong nih anmah duhmi kha a pek ve. Mah caah Kawl pawl in nasa pawl in nat an biak tikah khan a natpi kha upat pek ruangah cun a natpi kha sumpar pek duh ah si loin anmah duhmi conak ding caah khan a si. Cucu Satan duh zong biaknak ti khawh a si. Satan nih Jesuh a tukforh lio ah a hlen, hlen ai tim lio ah tlang cungah a kalpi vawlei rumnak a hmuhsak i kha na ka biak ahcun kan pek lai a ti. Nain Jesuh nih cun no a ti. Ka point cu Laimi Khrihfa cheukhat zong hi Pathian ka biak na ti nain na ruahchanmi taktak hi nangmah duhnak conak men ding ah khan na si cu. Na pawng ummi kha van ṭhangh pah law van ka chim piak. Na sa he na lawh dengmang ko hi van ti ta. Si cu zapi cu na si lai lo eh na cheukhat ka ti bia si. Pathian nawl na ngai ahcun thluachuah na co lai an kan ti. Bawipa ram caan na pek ahcun thluachuah na co lai tiah an kan cawnpiak. Hitin na tuah ahcun thluachuah na co lai, cutin na um ahcun thluachuah na co lai tiah thangṭhatnak hla na sak ahcun thluachuah na co lai tiah an kan ti. Cun a donghnak ah cun kan tuahsermi vialte hi kanmah duhnak conak men dingah a cang ṭhan. Pathian hi na sal bantukin na duhning paoh rian fial kho Pathian si lo. Nangmah duhnak kha a biapi lo. Nangmah tinhmi na plan kha a biapi lo. Pathian duhnak kha number one a si. Hallelujah! Mah caah Laimi cheukhat cu thlarau thluachuah nakin vawlei thluachuah nan kawl deuh caah thlarau lei nun na ṭhang lonak hi a si. I ti tirnak zeihmanh um lo. Thlarau le a hlen a ngah lo. Na innpi cu a ṭha tuk lai. Na hnipuan cu ai dawh tuk lai. Na tangka cu a tam chinchin ko lai. Na mawṭaw zong a tleu chinchin ko lai. Nain thlarau lei ah na ṭhang lo hi na thei maw? Taksa lei cu na ṭhancho kan lawmhpi vawlei thluachuah na co caah lawmhpi a phu ve. Yes, lai lei ah kan si a fak tuk. Hika hi dirhmun kan phan cang cu lawmhpi a tlak ve ko. Nain hi vawlei thluachuah co men dingah Bawipa nih lam a kan hruaimi si lo. Vawlei thluachuah co ṭung i thlarau lei nun a ṭhang lomi na si sual lai ding ka phan tukmi si. Ṭhan kan cu cang. Ṭhan kan cu tuk cang. Na pawng ummi kha von chim ta. Tangka lawng te na kawl tuk nak ah na tar pah cang hin von ti ta. Si lo maw? Zo. Kum 30 a cung pawl hi cu half na nun can a half a dih cang cu. Kum 50 a cung pawl hi cu zating pai nan phan pah cang hi. Cu nakin a zualmi cu kum 60 a cung pawl hi hi tluk na kum upa cang zongah na za rih lo. Nu hlei lo, pa hlei lo, hnipuan na kawl rih, thilri na kawl rih, taksa lawng tein na kawl rih. Bawipa nih ngaihchihnak fiannak in pek hram ko seh. Lungfim a cu cang, ṭhan kan cu cang. Mah caah hin Khrihfa cheukhat thlarau lei nun an ṭhang lo. Ai kha lo ko ka nau, ai kha bak lo. Cun thlarau lei nun ṭhanglonak a ruang pathumnak cu mah sining nakin midang tu nan ruat deuh caah a si. Biafang dang ka chim ahcun mah sualnak le palhnak nakin mah chambaunak nakin khan mi rumro kha kan zoh. Mah le mah cu i hmuh ṭung loin mi rumro kha kan buaipi. Keimah pastor dirhmun le evangelist dirhmun ka von chim si ahcun pastor pawl le evangelist aw Pathian rianṭuantu pawl he bia kan i ruah tikah zeitik hmanh ah hin pastor le Pathian rianṭuan in ai kei cu mu ka chambau tuk i ka thazaang der tuk i cutin ka si e khatin ti amah sining a chimmi pastor ka theih tuk bal lo. Kan bu cu mu anih cu maw cuti a um i annih cu khati an dai thlami maw annih pawl an i biatak lo i ti midang sualnak rumro a chimmi pastor an tam deuh. Amah tu cu a tling ngaimi bantukin ai ruah i a cucu pastor lawng si lo nu le pa tampi hika a ṭhumi tampi zong nan si cio ko cu Pathian bia ning in ka chim ahcun na mit chung i ummi thingtan hmanh hi i zoh hmasa loin na hawikom na unau chung i mit chung i hnawngpel te kha na zoh a ti. Kanmah le kanmah kan i ruah bal lo. Mi palnak le mi sualnak rumro khi kan hmuh deuh. Phundang ka chim ahcun mah le mah tu nun remh hmasa i tim loin midang tu nun remh nai tim hmasa. Na nupi tu khan remh nai tim, na pasal tu khan nun remh nai tim, nan fale tu khan remh hmasa seh tiah na duh. Nangmah le nangmah ka za cang phun ah khan nai ruah. Na pawng um i von chim, nangmah kha i remh hmasa law na family an thlen ve te lai von ti ta. Nangmah kha thlen hmasa, midang zong an i thlen ve ko lai cu. Laimi kan sining. Bawipa dawtnak ka theih hnu ah Laimi kan lungput kan zia tlawmpal te maw ṭhatnak tampi um Laimi Lai Lai kan lungput a ṭhami tampi um cu a ṭhami tampi lakah a ṭha lomi pakhat hnih te ka von chim ta la kan sining miphun dang tainda dang he von ta hin Laimi hi kan yuta ngai ko yeah kan yuta bak hrokhrawl kan hmang tuk lem lo khi tainda dang he kan ta cu 90 kan yuta tluk tein khan lungrawk um ve mi cu kan lung a khon tuk ve kan lung a khon pakhatnak pahnihnak cu ṭhatnak midang nih hin midang nun kan zoh tikah hin kan mit au mi hi ṭhatnak lei mit au nakin zeitin ka soisel lai timi negative lei mit au a tam deuh. US kan phan hnu ah hin tlawmpal a fim deuhmi nih khin mi thangṭhat zia an thiam. Na cu lakah atu tiang a hrut rimi kan tampi rih. Va ngiat peng. Pakhat le pakhat kan i hmuh tikah kan i chawnh tikah ah na rak ṭhancho tuk na rak dawh tuk ti bantuk positive lei i bia ṭha chimmi nakin negative lei deuh lawng tein Ai atu lio hrawng cu na rak thau deuh ko he, na rak nak deuh ko he ti negative le soisel le mawhchiat bia lawng te chim a tam tuk. Laimi kan zia. Pathian rian ka ṭuan ka ah Khrihfabu nih lakha kan pek lo. Kan hnungah tati ka khan cang mu. Sponsor ka nei lo. Bible siang ka kai rih lo. Bawipa dawtnak ka theih ka te si. A kum hmanh a tling rih lo. Pathian rian cu ṭuan ding ka i thok cang. Mah tikah ka miphun hawi hna sin in aho pakhat sin hmanh ah thazaang pekmi bia ka thei lo. An kan timi cu mm, a kal sual si ko lai cu cheukhat nih an ti. Cheukhat nih cun mm, kan zoh te lai cu a timi zong a um. Cheukhat nih cun phaisa a duh caah si lai an ti. Company rianṭuan a huam lo ruangah a ti. Cheukhat nih cun saya ti ra auh seh ti a duh caah si ko lai cu ti. Cucu member sawsawh si lo Pathian rianṭuantu pipi pawl zong tampi an murka bak in ka thei. Maw ka nau pa te tha chia hlah. Phaisa na nei lo zongah Bawipa nih an umpi lai i thluachuah an pek lai. Lungre lah Pathian tu bochan law kal hlan ko maw a herh ning tein kan dirkamh ve lai. Thlacam zong kan bawm lai tiin thazaang peknak bia Laimi sin ka thei lo. Lai kan lungput cu negative lei lawng te khan zeitluk in ka soisel khawh lai, zeitluk in ka mawhchiat lai, a thang ka chiat lai ti lei deuh mit au in kan au. Pakhat le pakhat cawisan kan thiam lo. Mi thluachuah an cuah hnahchuah lehlam kan thiam. Mi phun dang sin lawnglawng in thazaang peknak bia ka theih. Kanmah Chin a si lomi miphun dang nih a kan dirkamh. Ka nau pate lungre thei hlah. A har ko lai Pathian in ṭuan ka cu. Nain Pathian bochan bu tein na kal hlan si ahcun Bawipa nih an auh caah Bawipa nih ṭuanvo a lak ko lai. Lungre thei hlah. Thlacam kan in bawm ko. Herh si le ka chawnh tiah miphun dang tu nih thazaang kan pek. Laimi cheukhat cu a hrial in a kan hrial. Cheukhat cu Pathian rian ka ṭuan i a thla te man si rih lo. Ah, ani tham cu tiah an cawnpiaknak hmanh ah ka min bak van sa le thangchiat ka ti lai maw soisel ka ti lai maw cu tiang tiang ma ti rin tampi. Aw Laimi Laimi ka langhter duhmi cu kanmah le kan sining nakin midang tu hi kan zoh i mi kan zoh ding zong kan mit au zong cu ṭhatnak lei nakin chiatnak lei tu hi kan zoh deuh. Na pawng ummi von thleng ta, na mit au nai thlen hau hi von ti ta. A hau ma hau lo? Pakhat le pakhat i cawisan ve hna usih. Hallelujah. Pakhat le pakhat thazaang i pek hna usih. Hallelujah. Pakhat le pakhat i dirkam hna usih. Kannih cu cutin kan thiam lo cu. Cu bantuk in i dirkamh le pakhat le pakhat i cawisan ah hin ralring pakhat te ka van pek ta lai. Kan Laimi kan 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 thlarau lei kan biatak lo nak tampi lakah pakhat maw? Pakhat kan kan voi chim ahcun oh thlacam in kan bawm te lai ti. Na ka in cu thlacam kan bawm lai na hei ti ṭung i na bawm taktak ṭung lo. A voi tampi na chim bal ko lai ka si bal ve ko. Si lo maw? Kan bawmh lai ti na bawm nai sai lo cu khanakin a zualmi kan kan chim lai a hleice in pastor le upa pawl caah thlacam in bawmh a herhmi hmun a um i thazaang in bawmh a herhnak caan zong um ve. Cun chawva in bawmh a herh caan zong a um ve. Chawva in bawmh a herh lio caan ah thazaang in bawmh a herh lio caan ah thlacam in ka bawmh lai va ti hlah. Na thlacamnak in Bawipa nih an pekmi thazaang le na chawva kha a herh deuhmi si kha lio caan ah. Kannih cu a fawi tuk in thlacam zong bawmh loin cuti cu thlacam kan bawm te lai cu na ti. Na ka lawng in ti hlah. Nang zong na ton bal ko kha. Na harsa lio caan ah, na buai lio caan ah, bawmh na herh tuk lio caan ah, thazaang na der tuk lio caan ah thlacam kan bawmh lai ti men in a ngah ti lo. A tak in hnem a hau cang. A tak in bawmhnak thazaang a herh cang. A tak in chawva a herh cang. Mah caah hin hmur le ka lawng in chim lai ci. A pyotama men a ngah lo. a takin letṭui in tuah hna usih. Hallelujah. Laimi kan nal taktak cu biachim lei ah cun le mah ruangah thlarau lei kan nun a kan ṭhanter lo tu a ruang pathumnak cu kanmah sining nakin midang sining le midang palhnak tu khi kan zoh i mi nunrem kan ti hmasa. Kanmah le kanmah nunrem i timh hmasa loin cucaah kanmah tu i buaipi hmasa usih. Mah le mah tu buaipi hna usih. Hallelujah. Ka nupi zeitin dah um, ka pasal zeitin dah um timi nakin midang zeitin timi nakin keimah te dawtnak ka nei maw timi buaipi hmasa usih. Ani cu toidor nun an nei lo tinak sain nangmah kha toidor nun na nei maw timi kha zoh hmasa hna usih. Ani cu a zia chia tuk timi nak tinak sa nangmah tu kha miṭha na si maw timi, nangmah tu kha Pathian bochan mi na si maw timi mah le mah nun i sersiam hmasa usih. Na nun na sersiam si ahcun na pawngkam ummi na family pawl zong cu nangmah kha an zoh te lai i zohchun awk tlakmi na nunnak nih Khrih sunparnak a langhter te lai. Bia in chimmi nakin nunnak in langhtermi hi tete ṭha deuhmi a si. Hallelujah! Na pawng ummi von chim a pio tama cu ṭuan duh ti hlah van ti ta. Nun in langhter hna usih si maw si lo? Kannih cu nal cu kan nal tuk cu chim kan thiam tuk cu. Chim kan thiam a voi tampi ka ton cang. Mah ca a takin kal hlan hna usih so. Thlarau lei kan nun a ṭhanglonak a ruang tampi lakah pathum pakhatnak cu Pathian duhmi nakin kanmah duhmi tu kha kan kawl deuh. Pahnihnak cu thlarau thluachuah nakin taksa thluachuah le hi vawlei thluachuah kha kan kawl deuh caah a si. Chawva, thilri, nuamnak, mah duhnak kan kawl hmasa. Cucaah thlarau lei kan ṭhang kho lo. Pathumnak cu mah nun i sersiam hmasa loin midang tu kan family member kan ti le mi tu kha sersiam kan i tim ruangah mah tu nun thlen i tim loin midang kha nun thlen dingah khan kan zoh deuh caah khan kan nun hi ṭhang kho lonak hi a si. Nu le pa, u le nau hna, Pathian duh timi le thlarau le nun ṭhang hi ai dang tuk rakaw. Pathian nih cun na nun hi ṭhang seh ti an duhsak bia. Ṭhan kan cu tuk cang, kan tu tuk cang. Laimi tampi nun kan ṭhang lo. Sile thlarau le nun ṭhangnak timi cu zeidah a si? Zeitah fung in dah kan zoh khawh? Okay, simple te ka van chim lai. Thlarau lei nun ṭhannak theih khawhnak lam cu pakhatnak cu Pathian duhnak le Pathian bia na theih lomi kha na theih chinchin. Pathian bia nai chap chinchin ti khawh zong si cu. Atu hi Laimi piangthar ciami tampi cu nan theih ciami aa chap ti lo. Si lo maw? A liam ciami kum hnih lio, or maybe a liam ciami kum nga lio na theih ciami lengin zeihmanh na theih chapmi um lem ti lo Pathian bia. Pastor hlei lo, upa hruaitu hlei lo, member hlei lo. Na za maw ti ahcun nangmah te nai theih ko na za lo. Nai na theih chapmi a tlawm tuk cang. Kei zong Pathian bia ka theih ciami tlawmpal um ve ko. Nan ka za maw ti ahcun no ka za rih lo. Ka theih rih lomi a tam tuk rih. Tahfung in von cuai thlai selaw ka theih ciami nakin ka theih rih lomi a tam deuh men lai. Na si ve ko. Kan si dih ko. Sihmanhsehlaw kannih cu theichap zong um lem ti lo. Thlarau rianṭuan ning zong theichap um lem ti lo. Pathian duhnak zong theichap um tuk ti lo. Pathian tinhmi zong theichap um ti lo. Zei bantuk kan ṭuan ah zeitin ah kan kan kal hlan ah Bawipa duhnak cu a si i kan hlawhtlin lai timi Pathian nih a kan chiahpiakmi lam zong theihchap um ti loin kanmah kan zulh tawnmi lam hlun ning in kan zulh i kanmah kelpi kha kan si. Cucu nun na ṭhang lo tinak si. Pathian bia a theih chap lomi minung cu thlarau lei ah nun a ṭhang bak lo ti chim khawh a si. Nifatin te na si lo tal hmanh ah thlachiar kumchiar cu na theih bal lomi theih chap hrimhrim awk na si. Na nun hi Pathian nih cuticun ṭhang seh ti an duhpiak. Hallelujah! Dawtnak lei zongah siseh, toidor nun lei zongah siseh, peknak nun lei zongah siseh, Thiang Thlarau hawikomhnak nun lei zongah siseh, a lam kip in na theih chap a hau. Atu na sining in na za naisai lo. Mah caah hi bantuk pin maw um thai lai ce. Ṭhancho ding in i zuam ve hna usih. Hallelujah. Cucaah thlarau le nun ṭhang le ṭhang lo hngalh khawhnak cu pakhatnak kan theih lomi Pathian bia kan theih chinchin i kan theih chapmi nei le nei lo zohnak thawngin thlarau le nun ṭhang le ṭhang lo timi hngalh khawhnak tahfung pakhat a si. And then pahnihnak thlarau le nun ṭhangnak taktak cu ti Thlarau lei cawlcanghnak ah na tuah bal lomi thil pawl na rak tuah cang. Tahchunhnak, rawl ul bal lomi nih rawl na rak ul cang. Pathian bia ni chiar te a rel bal lomi nih Pathian bia ni chian na rak rel cang. Na nun ah a lang cang ka ti duhnak si. Thlarau lei cawlcangh kal hlannak i na tuah bal lomi pawl khi nikhat nu nikhat aw zarhkhat nu zarhkhat thlakhat nu thlakhat na rak tuah na rak tuah i minung cu ti kan sining kan nunzia kha kan nunning ah a lang cu. Atu cu Pathian ka duh a timi piangthar ciami Khrihfa tampi zarh chiat biakinn cu kan ra. Biakinn kan ra pup dih tikah kan ṭin. Cun cawni khat a phan zan le zarhpi zan le cu kanmah le family cu kan hei ni nuam cio. Cawni khat ni phan rian kal tikah na tho na ṭuan na ei na i na tho na ṭuan na ei na i na tho na ṭuan na ei na i zarhpi ni phan rak kir ṭhan. Cuti cu zarh chiar i pungman in na tuah tawn ning in na tuah peng ṭhan. Zeihmanh thlarau lei kal hlan ah na tuah chammi a um ti lo. Na sining zoh ai ai theih ko lai ka zumh ko. Na kom na pong ummi kha von hal hmanh nikum le tukum ka dang deuh maw von hal ta. Nikum le tukum hi kai dang deuh maw von hal ta. Na ruah ning te von leh ko. Na pong ṭhumi kha. Midang cu chim lo i innchungkhar umṭimi nu le va hmanh kha na nupi kha von zoh tuah, na pasal kha von zoh tuah, or maybe nan nu le or silo le nan family member von zoh tuah. Cheukhat cu nai dang bak lo silo maw? Kum nga chungah zeihmanh hlei lomi nan um. Silo maw? Covid lio ah cu e Covid e cu e bai na hoi ti. Covid di ah cun atu Covid a di nak hi kum khat leng lo si cang. Zeihmanh nai hlei lo. A cawngpi a chiat lo te kan chim i nai chap lo thlarau lei ah na ṭhang lo. Na ka lawng si. Mah caah thlarau lei nun ṭhannak taktak cu kan tuah tawnmi pawl nifa tin tein tuah kelmi lawng kha tuah peng kha si loin thlarau lei kan cawlcanghnak ah kan tuah bal lomi thlacam bal lomi nih thlacam cang. Dawtnak bia chim bal lomi nih dawtnak bia an chim cang. Lungsaunak a nei lomi nih a lung a rak sau chinchin cang. Pathian thangṭhat nun a nei lomi nih Pathian thangṭhatnak nun an rak nei chinchin cang. Rawl ul bal lomi nih rawl an rak ul cang. Pathian bia rel lomi nih a rak rel cang. Khuaruahhar in nun ah a lang ko. Thlarau lin a ṭhangmi cu ṭhan kan cu cang. Hallelujah. Na pawng ummi kha van chim ṭhan. Pathian hi duh sawhsawh in duh ti hlah te. Ka khat te von nolh ta ṭhan na cu tuk cang van ti. Ka van chim ta lai maw? Kum upa chin i na rak tar chinchin ruangah thlarau lei ah na ṭhang chinchin ve lai automatic si lo maw? Thlarau lei nun ṭhannak le na taksa kumkhua upa nak i ai dang tu. Cheukhat cu nan tar cang nain atu tiang thlarau lei ah na ngakchia rih. Zeiti ka hngalh khawh ti ahcun na khuaruan ning kha nangmah ca lo na ruat cu. Nangmah duhning theng in na kal peng na duh cu. Cucaah ṭhan ve cang hna usih. Cutin thlarau le nun kan ṭhan khawhnak ding caah cun nifa tein Pathian bia in kan nun i cawm ve hna usih. Hallelujah! Thlacam bal lomi nih thlacamnak in nun kal hlan ve cang hna usih. Hallelujah! Bawipa caan pek ve cang hna usih. Thlarau le nun ṭhang na duh ahcun midang nih tangka an kawl zongah nang le kei cu Pathian kan kawl hna lai. Midang nih nuamnak an kal zongah nang le kei cu Bawipa caan kan pek deuhdeuh hna lai. Hallelujah! Pathian a kawlmi, Bawipa caan a pekmi minung cu ti Thiang Thlarau nih khuaruahhar in lam a hruai ve. Lam a hruai i minung thluak nih minung fimnak nih kan theih khawh lomi kha a bia a kan pemter chinchin. A bia a kan pemter chinchin i kan theih lomi kha kan rak i chap chinchin. Cun kan tei khawh lomi nunzia ṭhalo pawl kha teinak ṭhawnnak a kan pek chinchin Thiang Thlarau nih. A duhmi lawng a pek. Duh lomi cu a pe bak lo. Cucaah kan dihlak tein Pathian hi duh sawhsawh in duh si ti loin zarkha voikhat i pumh men in i za ti loin nifatin tein Pathian bia theih chapnak ding caah khan Pathian bia caah caan pek hna usih. Nifatin te thlarau ṭhawnnak in kan khah chinnak ding caah Bawipa lei ah fu chin hna usih. Taksa duhnak kan zulh tawnmi pawl kha hnulei ah mertak cang hna usih. A rawhral hnga dingmi kan kawl lengmangmi vawlei thlacha taksa thlachuah chawva le thilri lawngte caan kan pekmi pawl kha ngol pah ve cang hna u sih law phone rumro nuamnak kan kawlmi pawl zong khi ngol pah cang u sih law thlarau lei ah kal hlan ve cang hna u sih. Hallelujah! Na caan tlawmte lawng a tang cang. Na caan tlawmte lawng tang cang. Hi tlawmte lawng na ca a tangmi chungah hin phaisa le thilri le hnipuan le nuamnak lawng tein maw caan hmang rih nai tim rih? Zeitik ah na lungfim te lai? Thiang Thlarau nih fian in pe chin ko seh. Cucaah kan dihlak tein Pathian nakin kanmah duhmi kan kawlmi kha ngol ve cang u sih law thlarau thluachuah nakin vawlei thluachuah taksa thluachuah kan kawl lengmangmi pawl khi ngol cang u sih law kanmah palnak le kan chambaunak tu i hmuh loin midang palnak lawng rumro kha kan zo lengmangmi kan mit aunak kan sualnak vialte kha i ngaihchih cang hna u sih law sual ngaihchihnak he Pathian lei ah mer cang hna u sih law thlarau lei ah a takin nun ṭhang ve cang hna u sih. Ṭhang duhnak lungthin ngei hna u sih law ṭhanchonak lam fu hna u sih. Hallelujah! Pathian bia nih nan dihlak a thar chuan pek chin ko seh. Ka lawm. Kan dihlak in dir hna u sih law thluachuah thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh.